Arestado ang 48 anyos na lalaki makalihis na makuhaanin badil sa Barangay Kapoy West District, Sorsogon City pasado alas 3 hapon kasuodma. Sa investigasyon, nakaresibinin apod hali sa sarong concerned citizen ang Sorsogon City Police Station dapit sa presensya ni sarong lalaki na may bitbit subuot na badil. Sa pagresponde kan kapulisan, naabutan pa ang sospek sa nasambit na lugar na nagpurbar pang magdulag lunad kan sa iyang tricycle alagad na corner man sana kan otoridad. Binisto ang sospek na si Arnulfo Lea Molar, residente kan Purok Sunflower, Barangay Kumadkad, Castilla, Sorsogon. Nakuha sa posisyon kan sospek ang sarong bakong lisensyadong Colt 45 asin duwang magazine na kargado nin anom na bala. I-report na rin ito kung saan siya nakatira na pag-alaman namin na ano talaga ito, may mga previous record na ito, then mayroon daw talaga itong dalang baril. Na pag-alaman doon sa namin na wala siyang hawak na dokumento, pagpapatunay na legal ang pagkakaroon niya ng baril at pagdadala ng baril. Kaya doon na inaresto namin ang suspect. Padagos pang pig-aaram kan otoridad kung sa inhalian badil, asin kung ano ang intensyon kan sospek sa pagburubit-bit kaini. Ang mensahe ko lang sa publiko, sa mga mamamayan, itong kagaya nito may baril, huwag po tayong magdadalawang isip na mag-report po sa amin. May hotline po kami sa Sorsogon CPS, ay tumawag po kayo sa amin para ma-actionan namin yung mga ganitong mga pangyayari. Sa presente, nasa kustodiya pa kan Sorsogon CPS ang sospek asin mahahampang sa kasong pagbalgar sa Republic Act 10591 o Illegal Possession of Firearms. Para sa mga baretang tatak Bicol, Lea Molar.